arnyn nhw i angrediniaeth. Fe gafoch chi bob cyfle i ddewon. Fe gafoch chi air Duw. Fe gafoch chi gyfraith Duw. A fe chi gafodd y cyfan. Iddynt hwy anfono Duw ei broffwydi i esbonio'r gyfraith. Nid yn unig i'r iddewon cael y gyfraith. Fe gafon nhw bobl, dynion, a anfonwyd gan Dduw i esbonio'r gyfraith. Ei esbonio i air iddynt. Fe gafon nhw bob cyfle i glywed ac i ddeall. Am ddiffynwyd pobl Dduw gan Dduw ei hun o'i gylynion. Arweiniwyd yr iddewon trwy'r anialwch i dir yr addewid. Ac yn eu plith nhw y ganwyd y Meseia, anfono Dduw ei fab, Iesu Grist, i'r iddewon. Dath y Meseia ei hun atyn nhw. Dyna chi freintiau? Ac felly wedi'r holl gyfleoedd yma, yr oedden nhw'n ddiesgus beth mae'r gorchymyn yw hyn. Pan fydd yr Meseia'n dod, fe fydd yr efengil yn cael ei gosod yn gyntaf i'r iddewon. A bron iawn, allech chi ddweud, i chi wedi cael pob cyfle, i chi wedi cael o'r cychwyn, i chi wedi cael yr addewidion o Genesis, reit drwyddo, ac i chi wedi cael pob un o'r proffwydi yn cyfeirio at y Meseia ac yn dweud am ffordd iachawdwriaeth. Ac nid yn unig hynny, yna fe ddath Iesu Grist, ac fe gafodd ei eni, fe fydd e trigo yn eich plith chi, ac i chi wedi cael mab Duw ei hun yn eich plith chi. Ac yna mae'r disgyblion yn mynd i fynd allan ac yn mynd i fynd yn gyntaf at yr iddewon. Bron iawn allech chi ddweud, mae'n ei herio nhw i dderbyn y Meseia nawr, i dderbyn breintiau sydd yn yr Iesu. Yn hwyrach ymlaen, byddai'r disgyblion yn cael eu hanfon i'r holl fyd. Acta 13, adnod 46. Yna Paul a Barnabas aethant yn hi, ac ydw asan rhaid o'i llefaru gair Duw wrth eich chwi yn gyntaf, eithaf oherwydd eich bod yn ei wrthod, ac yn eich barnu eich hunan yn anheilwng o fywyd tragwyddol, wele yr ydym yn troi at y cenhedloedd. Felly ni'n gweld cyflawniad o'r ysgrythur sydd fan hyn. Ni'n gweld mai dyma yw pwrpasau Duw. Gelwyr yr iddewon felly yn ddefaid colledig. Eithaf ewch yn hytrach at gyfer golledig ddefaid i Israel. Mae'r disgyblion yn cael eu hanfon nawr, mae'n dweud nawr, i chi mynd i fynd yn gyntaf, cyn lledaenu'r efengil yr holl fyd, i chi mynd i fynd yn gyntaf at yr iddewon. Yr rhai sydd fel defaid colledig. Dyna yw disgrifiad o bob un ohonom tu allan i Grist. I ni yn yr union yr un cwch, a fel Cymru, allwn ni ddadlen gryf iawn i ni yn yr un cwch ar iddewon. Meddyliwch am yr holl freintiau sydd gyda ni fel cenedl. A oes na unrhyw wlad arall yn y byd tebyg i Gymru? Wel, fel Cymru ni'n dweud nag oes. Ond mae yna rhywbeth arbennig am Gymru yn does na. Mae yna rhywbeth am yr iaith. Falle gan fod Duw wedi bendithio'n iaith ni gymaint dros flynyddoedd. Sawl pregaith sydd wedi cael ei ffrigethu yn yr iaith Gymraeg, falle dim bellach yn y dyddiau ni'n byw ynddi, ond yn yr oes a fi, sawl pregaith gafodd ei ffrigethu. Meddyliwch am yr emynau yma, sawl emyn sydd wedi cael ei chyfansoddi a'i chanu. Y tonau ysbrydol sydd wedi cael ei cyfansoddi. A'r capeli sydd wedi cael ei hadeiladu, a'r efengil sydd wedi cael ei ffrigethu, ac effaith hyn ar ein diwylliant ni. Edrychwch ar ein hysteddfodau ni. Dyna i chi enghraifft. Allech chi ddadle bod yr diwylliant yna wedi dod o gyfnodau o fendith. Y canu hyfryd yma, yr adrodd hyfryd yma, y cyd-adrodd hyfryd yma. O ble mae'r pethau yma'n dod? Rhaid i chi gallu edrych ar hanes ein gwlad ni o fendithion Duw. Dyna i chi wlad, ac i ni gallu dweud i ni wedi cael yr efengil yn ein gwlad ni. Fwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd. A ble i ni heddi? Yr iddewon, yr holl freintiau gafodd yr iddewon. Yr holl freintiau gafodd nhw. Gafodd nhw'r Meseia ei hun, ei eni yn ei plith nhw. Fe addawyd trwy'r proffwydi byddai yn dod atyn nhw. Ac fe gawson nhw. I ni mor debyg iddyn nhw. A beth ddigwyddodd? Fe nath yr iddewon grwydro. Beth i ni wedi gwneud fel Cymru? Dros y canrif diwetha, i ni wedi gadael y capeli, i ni wedi cloi'r drysau, i ni wedi troi'n cefn ar Dduw, i ni hyd yn oed ddim yn gwybod bod y sabath yn bodoli, ac ymhlith yr rhai sy'n credu, faint o'r rheini sy'n cadw'r sabath? Pryn, neb bellach. Bron neb sydd yn cadw'r sabath. Faint sydd yn cadw at ymwahanio'r byd? Bron neb. Bron iawn, mae yna thrawiaeth yn ein capeli ni i gyfiawnhau bydolrwydd a thorri'r sabath.
Y mae wedi dod bellach yn athrawiaeth swyddogol, fod e'n iawn yn ôl pob sôn, i ni wneud y pethau hyn, ac maen nhw wedi ffeindio rhyw ffordd o droi'r efengyl, droi'r ysgrythur i gyfiawnhau eu pechod. Dyna pa mor bell i ni wedi mynd. Roedd yr Iddewon fel defaid colledig yn crwydro yn ysbrydol. Dyna beth mae'r Iesu'n ei weld fan hyn, gwrthodant o'i gwirionedd, proffwydi, gwrandawant ar gau athrawon, ar gau proffwydi. Pam? Achos mae gwrando ar gau athro lot yn haws na gwrando ar bregethwr sydd wedi cael ei alw gan Dduw. Os ych chi'n gwrando ar rhai sydd heb ei galw, mae e lot yn haws, achos mae'r hyn maen nhw'n ei bregethu lot yn haws i ni fyw, ac ych chi'n meddwl, mae hwnna lot fwy cysurus, mae'r addoliad lot fwy ysgol, fe fedrai cael lot fwy o sylw, a lot fwy o falchder, ac felly beth mae'r Iddewon i ni wneud? Maen nhw'n dilyn gau athrawon. Beth i ni fel Cymru yn ei wneud? Yn dilyn gau athrawon, yn gadael ein pwlpilden ni i bregethu gau athrawiaeth, ac addoliad sydd yn gnawdol. Fe ddysgodd y gau proffwydi i'r Iddewon gelwydd, dywedant am ffordd nad oedd yn arwain at Teyrnas nefoedd. Honant mae y gwir ydoedd, ond nid oedd o Dduw, ymgais dyn ydoedd i gyrraedd Dduw, ond nid o Dduw oedd e. Ac felly yma beth i ni'n gweld anfonwyd y disgyblion at rhain, at yr Iddewon oedd yn crwydro atyn nhw yn gyntaf, fel bugeiliaid, fel bugail yn mynd allan i chwilio a helpu'r ddafad sydd wedi crwydro o ble ddylse fod. Roedd e'n ddarlun digon clir iddyn nhw, ac i ni eto fel Cymru, mae e'n ddarlun digon hawdd i ni ddeall. Fod bugail yn mynd allan i'r mynyddoedd ac yn crwydro mynyddoedd ac yn chwilio am yr ddafad sydd wedi mynd ar goll. Mae'r dafad yn dwp yn diwedd, yn draddodiadol, dyna beth i ni'n meddwl. Mae'r rhaid i bod nhw'n gwneud y pethau mwyaf ffôl. Creaduriaid sydd yn ffeindio hunan yn y llefydd fwyaf peryglus, a dim synwyr cyffredin. A falle mae yna le i cael bwyd a diogelwch, a be maen nhw'n gwneud? Maen nhw wedi dewis mynd fyna, ac roedd y dan i trwynen nhw, a maen nhw'n cael eu hunan mynd i trafferthion, ac maen nhw'n gwneud y pethau sydd yn hirt. Ac yna mae'r bugail oedd yno yn gofalu, pan i ni'n meddwl yn ysbrydol y tuedd i grwydro, ac i fynd i lefydd o berygl. Felly mae'r bugail yn gorfod mynd a chwilio ac achub y ddafad. Beth am yr Iddewon, beth am y Cymru? Yn gyntaf anfonwyd y disgyblion at yr Iddewon oedd wedi crwydro, mwyn dod yn nhw at ddiogelwch yr efengyl. Dyna beth mae'r bugail am wneud, i dod ar ddafad nôl i ddiogelwch. A dyma beth sydd fan hyn, maen nhw wedi cael eu hanfon allan dewch a pobl i ddiogelwch yr efengyl at Iesu Grist. Gai ofyn sawl un sydd yn ein plithu yma, prynhawn yma, sydd yn crwydro. Nawr wrth gwrs yn gorfforol dydych chi ddim yn crwydro o reidrwydd, efallai yn ystod y 6 diwrnod sydd wedi bod, a'r 6 diwrnod sydd i ddod, y byddwch yn crwydro. Ond o leia nawr yn gorfforol dydych chi ddim yn crwydro, chi yma dan sain yr efengyl, ond yn eich enaid, yn eich meddyliau, chi'n crwydro, dydych chi ddim yn dyheu am bethau Duw. Dydych enaid ddim yn gosod pethau yma yn flaenllaw yn eich bywyd. Y llawer un oedd yma wedi hen grwydro, ond oes na. Sawl un, faint fydden ni'n gallu llenwi o'r seddi yma heddi, o'r rhai sydd wedi bod yn ein plith ni dros y blynyddoedd, ond sydd wedi crwydro. Ac maen nhw wedi mynd i lefydd o berygl. Mannau sydd yn mynd â'i heneidiau ymhellach o ddiogelwch yr Iesu. Pa fath o bethau sydd yn mynd â chi'n bellach o'r Iesu? Allech chi ddweud popeth. Ond mae yna rhai pethau sydd yn mynd â chi'n bellach hyd yn oed ac yn mynd â chi'n ddyfnach i'r byd. Ond ar ddiwedd y dydd, mae unrhyw beth yn gallu mynd â chi'n bell o beth yr arglwydd. A dyma beth sy'n digwydd, yma'r defaid yma wedi crwydro. Roedd yr Iddewon wedi crwydro ac wedi mynd ymhell. Ac mae'r disgyblion yn cael eu hanfon atyn nhw. Dyna oedd y darlun fan hyn. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Beth oedd yr gorchymyn i'r disgyblion? Wel, adnod 7. Ac wrth fyned pregethwch.
Dyna oedd y gorchymyn i bregethu. Mae'r disgyblion yn gwybod eu tasg, peidiwch yn mynd eto at y cenhedloedd, fe gewch chi siarad yn nhw a sgwrsio yn nhw a cyflwyno pethau iddyn nhw, ond o ran eich tasg, ewch yn gyntaf yn swyddogol at yr Iddewon, ac ewch allan atyn nhw. Maen nhw wedi crwydro, maen nhw wedi dioddef o gai a thrawiaeth, mae celonau nhw wedi hen galedu. Ewch a chyflwynwch yr efengil iddyn nhw. A sut maen nhw fod i wneud e? Ewch a phregethwch. Mae'r rhyfedd yn yr oes yma ni'n byw ynddi. Sut y mae'r eglwys wedi bron iawn llwyr droi cefn ar yr hyn i ni'n ei weld yng Ngaer Duw. Yn gyntaf, y diffyg parch a dealltwriaeth o'r angen am alwad gan Dduw. Faint bellach sydd wedi deall bod rhaid cael eich galw gan Dduw i'r weinidogaeth? Beth yw'r diffiniad o'r alwad bellach? Mae'n ddiddorol i petai ni'n cael rhywun yn ysgrifennu lawr ar bapur i ni roi diffiniad o beth yw'r alwad i'r weinidogaeth. Faint bydde wedi dweud bod Duw wedi galw nhw? Efallai bod nhw'n dweud bod rhyw deimlad, rhyw awydd, a mae rhywun wedi dweud bod chi'n eitha da wneud hyn dar pobl ifanc ac yn rhoi chi yn y sefyllfa neu bregethu, ond bron iawn yn troi yr hyn sydd yn wir. Ond faint sydd wedi cael ei galw gan Dduw? Wedi cael eich anfon. Rhufeiniau 10 adnod 14 ac 15. Pa fodd gan hynny y galwant ar yr hwn ni chredasant ynddo? A pha fodd y credant yn yr hwn ni chlywsant amdano? A pha fodd y clywant heb bregethwr? A pha fodd y pregethant onest anfonir hwynt? Megis y mae'n ysgrifenedig, mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd. Y rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Credir heddi, fel dwi wedi dweud eisoes, mae rhywun sydd â thalent arbennig gyda cyfathrebu, gyda'r ifanc, gyda'r canol oed, gyda'r henoed. Neu rhywun sydd am fynd yn llawn amser ym mhethau Duw ac yn teimlo rhyw deimlad oddi fewn. Dyna'r lefel i ni'n sôn amdano. Ond beth i ni'n gweld rhaid i Dduw eich galw, mae'r dasg mor anferthol. Mae'n erchyll. Mae'r dasg yn un brawychus. Ac mae'r dyddiau sydd yn ein gwynebu ni hyd yn oed yn fwy brawychus. Rhaid cael yr alwad honno. Mae e mor anodd. Mae ar flaen y gad, os yn cyhoeddi'r efengil. Wrth gwrs, os ych chi'n mynd ac ddim yn cyhoeddi'r efengil fel ag y dylsech chi, tybio ni na fydd yr un drwg yn ymosod chi o gwbl, ac fydd un o'r tasgau rhwydda posib. Ond os wedi eich galw ac yn pregethu'n ffyddlon, yna y mae yn dasg lle fydd yr un drwg ar eich ôl, ac y mae angen nerth o ddifri. Ond nid yn unig hynny beth i ni wedi gweld, falle'r diffyg yn yr alwad i'r weinidogaeth, ond i ni'n gweld hefyd, i ni'n byw mewn oes sydd wedi troi cefn ar bregethu. 1 Corinthiaid 1 adnod 21, canes oherwydd y noethineb Duw, nad adnabu'r byd trwy ddoethineb modd yw. Fe welodd Duw yn dda trwy ffolineb pregethu gadw yr rhai sydd yn credu. Dyna beth mae Duw wedi ddweud. Dyma'r ffordd y mae Duw wedi ordeinio i fendithio, i achub y neidiau. Mae wedi dweud beth ddylsyn pregethu, a mi'n mynd i ddod at hynny yn y man. Ond rhaid nodi yma cyn mynd ymhellach, pregethu yw y ffordd y mae Duw wedi trefnu bobl glywed. I ni'n gwybod bod na le i ddysgu pobl, i athrawieithu. Mae hynny'n ysgrythurol, i ni'n gwybod hynny. Ond mae pregethu yn cynnwys dysgu pobl. Ac mae yna wahaniaeth rhwng dysgu pobl a phregethu. Byddech chi ddim yn credu hynny yn y byd i ni'n byw ynddi heddi. Yn y byd efengyledd hynny yw. Bron iawn i ni wedi dod i'r pwynt mae dysgu yw popeth. Rhyw ddarlith a rhyw egluro a siarad yn glir ac yn ofalus ac yn egluro i bawb. Mae yna le i hynny. Ond mae yna wahaniaeth ysgrythuro rhwng dysgu a phregethu. Y mae yna bregethu. A'r orchymyn yw i bregethu.
Ac fe fydd pobl yn cael ei dysgu mewn pregeth hefyd. Ond allech chi ddweud, mae yna astudiaeth gyda ni, ac yna ni'n dysgu pobl, ac ni'n cael dosbarthau ysgysil, ac ni'n cael pob math o sefyllfaoedd, a ni'n gallu cael darlithoedd sydd mae popeth yn iawn yn ei lle i ddysgu pobl, a mae'n bwysig. Ond mae yna angen am bregethu. Dyna beth gafodd y disgyblion neu gorchymyn i'w wneud. Ewch allan a phregethu. Trwy ffolinau pregethu. Mae wedi ordeinio iachub yn eidio. 1 Corinthiaid 1:21 eto, canis oherwydd o noethineb Duw. Nid oethineb ni. Nad adnabu'r byd trwy ddoethineb modd yw. Dydyn ni ddim yn gallu, nac dydy'r byd, dydy'r dyn ddim yn gallu, nac am ddeall materion ysbrydol. Ni all dyn adnabod Duw, allwn ni ddim dysgu hwn sut i adnabod Duw. Ni methu perswadio hwn i gredu. I gredu'r efengel, mae angen ffydd o ddifri, mae angen ffydd achubol ar dyn i gredu. Fedrwn ni ddim perswadio nhw, fedrwn ni mo'i dysgu nhw. Ni ellir ddadle neb i'r deyrnas, ni ellir hysymia neb mewn i'r deyrnas. Rhai ni gyd yn gallu newid meddwl, dyn yn sicr. Fe allwn ni perswadio dyn i newid ei safbwynt. Fe allwn ni perswadio dyn i stopio yfed. Fe allwn ni perswadio dyn i stopio ysmygu. Fe allwn ni perswadio dyn i ddod i'r capel bob dydd Sul. Fe allwn ni perswadio person i droi o un crefydd i'r llall. Ond dyw hynny ddim yn achub yr enaid. Mater ysbrydol yw achubiaeth yr enaid. Mater o ddifri a'r dull y mae Duw wedi ei drefnu ar y cyfan yw trwy ffolineb pregethu. Mae dyn mor barod. Chi'n gallu gweld, mae'n gwneud synwyr. Mae dyn mor barod drwy'r adeg i ddadlau ond diwe. I ymwrthod. Os ych chi'n siarad gyda rhywun, un i un, beth sy'n mynd i ddigwydd, yn aml iawn fe fydden nhw'n dadlau gyda chi. Mi fydden nhw'n gwrthod beth chi'n ei ddweud. Mi fydden nhw'n cyfiawnhau ei gweithredoedd ei hun. Ond chi gallu gweld prydferthwch pregethu. Beth yw pregethu? Yw datganiad, cyhoeddiad, ac wedi cael eich galw gan Dduw i bregethu, ac wedi eich nerthu gan Dduw i bregethu, a'r eneiniad honno o ddifri i gyhoeddi gair Dduw, ac yna wrth bod yn ffyddlon i'w waire, mae'r ysbryd glân yn dod lawr, ac yn defnyddio'r gair, ac yn argyhoeddi'r enaid. A beth i ni'n neud o ran y broses, yr hyn i ni'n ei weld o'n blaenau ni yw hyn, i ni yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, dydyn ni ddim yn trafod ffordd iachawdwriaeth. Dydyn ni ddim yn dod ac yn gofyn i chi i ddod â cwestiwn i fi, a fi'n ateb y cwestiwn, dod ôl allwch chi'n neud na yn bersonol efallai, ond yn y pwlpit beth ni'n neud, ni'n cyhoeddi, dydyn ni ddim wedi dod fan hyn heddi i glywed eich barn chi. Mae hwnna'n sŵn yn amharchus yn diwedd. Dydw i ddim wedi dod i'r pwlpit i glywed barn y byd. Sa eisiau clywed eich barn chi fan hyn nawr, falle na i glywed yn nes ymlaen, ond fan hyn nawr na. Dydyn ni ddim eisiau gwybod os oes ganddoch chi syniad gwell. Y bwriad fan hyn yw i chi wrando ar air Duw. Chi eistedd yn andawel bach, heb ddadle, heb torri ar draws, heb ddweud, ond, dyma pam dwi wedi gwneud hyn, a dyma pam dwi wedi gwneud llall. Chi gorfod eistedd a gwrando. Chi gallu gweld trwy ffolinau pregethu. Dwi ddim yn rhoi y cyfle. Mae rhaid i chi wrando. Mae rhai yn trial ymwrthod a gwrando. Maen nhw'n trial neu pethau eraill mwyn peidio gwrando. Ond dyna'r frwydr ysbrydol. Fe fydd pobl yn neud pob math o bethau. Mi fydd pobl yn setl lawr i gysgu. Mi fydd pobl yn setl lawr i chwarae a pethau. Ysgrifennu pethau. Cyfri'r pibet i nôl. Unrhyw beth. Ond dyma i chi ffolinau pregethu. I ni'n cyhoeddi. I ni'n gweiddi allan ambell waith. I ni'n simbrwd ambell i waith. Does dim ots na goes na. Bod ni'n cael ein cyfyngu ar hynny o beth erbyn hyn. Bod pobl yn dweud na fedrwn ni codi'n lleisio ni erbyn hyn, bod rhaid i ni siarad yn dawel. Beth yw pregethu? Cyhoeddi eich bod chi yn golledig. Dyna beth yw pregethu, dyna beth gafodd y disgyblion ni hanfon allan i'n dweud. Cyhoeddwch ffordd iachawdwriaeth, nid trafod, nid cael sgwrs bach, nid gweld beth i chi'n meddwl am y peth, nid cael rhyw fein bach fan hyn a chi'n dyfalu beth yw'r neges, ond cyhoeddi, ewch allan a phregethu. Byddech chi yn dod i wrando ar y gair, i wrando ar sut gellir cael eich achub o'ch cyflwr trienus. Dyna'r pwrpas ni fan hyn.
Ein pwrpas ni fan hyn yw chi glywed beth yw eich problem chi. Nid trafod e. Dydy ni ddim am drafod e, achos ni'n gwybod beth yw'ch problem chi. Mae gair Duw wedi dweud wrthyn ni. Mae gair Duw wedi dweud wrthyn ni eich bod chi'n bechaduriaid ac yn heiddi cosbedigaeth tragwyddol. Ond mae gair Duw yn dweud wrthych chi bod yna ffordd o waredigaeth ac mae hynny trwy Iesu Grist yn unig ac mae dod ato ef. Dyna beth i ni am i chi wneud, i'w rando neu trafod, i'w rando ar sut gellir cael eich achub o'r cyflwr trienus colledig. Nid yw'r bugail yn mynd lan at Dafod sydd ar goll, sydd ar fin syrthio dros clogwyn a dechrau trafod gyda'r Ddafod. A gofyn i'r Ddafod am farn y Ddafod. Beth mae'r bugail am wneud? Mae'r bugail yn mynd at y Ddafod ac yn yr amser iawn yn achub y Ddafod. Dyna yw swydd y pregethwr, dyna oedd y dasg i'r disgyblion, ewch allan at y defaid colledig a phregethwch. Cyhoeddwch beth yw'r broblem a cyhoeddwch beth yw'r ateb. Ac os oes angen cael llais yn dawel ambell waith, os oes eisiau llais canolig ambell waith, os oes eisiau codi llais ambell waith, beth bynnag yw'r arweiniad yr ysbryd glân, pregethwch. Wel, beth oedd y neges? I ni wedi gweld beth oedd y broblem. I ni wedi gweld beth oedd y das, gorchmynwyd y disgyblion i bregethu. Ac o na fydde Cymru yn pregethu unwaith eto. O na fydde Lloegr yn pregethu unwaith eto. O na fydde'r Alban ac Iwerddon yn pregethu unwaith eto. O na fydde America yn pregethu unwaith eto. Unrhyw wlad yn y byd yn pregethu eto. Nid trafod. Nid dim ond dysgu, mae yna le i ddysgu, a mae rhaid i ni athrawieithu. Ond yn y pwlpit, beth i ni angen ei fwy nag unrhyw beth arall? Beth yw tasg y capel? Pregethu, dyna i ni wedi cael ein ordein, dyna beth i ni wedi cael ei galw, dyna beth mae Duw wedi addo i fendithio. Dim syndod bod Cymru wedi troi chefn. Faint o gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth sydd? Faint sydd wedi cael ei galw i'r tasg? Wel, beth yw'r neges i orffen felly? Y neges bendant yma. Anfonwyd y disgyblion at yr Iddewon yn gyntaf. Anfonwyd i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth yr Efengil. Beth oedd e? Bod Teyrnas nefoedd yn nesau. O Iddewon, y mae Teyrnas nefoedd yn agosau. Eto, mae'n ddiddorol i nodi'r pwynt cymyn ymhellach. Sawl un, fel ni wedi dweud eisoes, sydd wedi ei galw. Sawl un bellach sydd yn pregethu, hyd yn oed ymhlith y goreion. Sawl un sy'n pregethu heddi. Ac yn olaf, sawl un sydd yn pregethu'r Efengil. Ar bob un o'r cwestiynau hynny, i ni wedi crwydro ymhell. Does dim llawer o gapeli ffyddlon hyd yn oed yn pregethu'r Efengil bellach. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, os yn mynd i bregethu rhywle, capel sydd wedi sefydlu ac yn gwbl efengyledd ac yn llawn pobl dda diwiol, ac yn gofyd yn nhw pryd mae'r bregeth efengylu. Pryd mae'r efengil, ac yn aml iawn dydyn nhw ddim yn deall beth dwi'n golygu. A dyna'r ateb, bore ar nos, tipyn bach o'r ddoi. Tipyn bach o'r ddoi, ni'n dysgu Christmas. Sim lot o pobl di-gred gyda ni. Dydyn nhw ddim yn pregethu'r Efengil. I ni fan hyn yn neud e bob nos Sul a bob prynhawn Sul. Ac yn aml yn y bore hefyd. Ac mae'n dod mewn i'r cwrdd gweddi, ac mae'n dod mewn i'r cwrdd nos Sadwrn pobl ifanc. Mae'n dod bob un cyfle posib. Mae'n rhaid pregethu'r Efengil. Dyna mae Duw yn ei ddoethineb wedi trefnu, wedi ordeinio, ac eto fel eglwys yn gyffredinol, faint sydd yn pregethu, sut fedrwch chi ddod yn Gristion? Ac unwaith eto, maen nhw'n cyfiawnhau gyda rhyw athrawieithau ysgrythurol sydd wedi cael ei troi. Fe geir elfennau o'r Efengil. Efalle yn ei hoedfaon, ond nid oedfa cyson yn dweud wrth bobl beth yw ei problem a sut gellir datrys y broblem. Dyna chi tragedi.
ei bod yn bechaduriaid yn golledig a bod angen gwaredwr ac angen maddeuant. Dyna'n syml sydd eisiau. Dwi ddim yn anodd. Dwi ddim yn anodd i ddeall na. Pam na fedrwn ni cael oedfaon bob Sul, lle mae pobl yn cyhoeddi beth yw eich problem, beth yw eich tynged, a beth yw ateb y broblem. Chi'n gwybod beth, mae'r llyfr yma, petawn ni yn gallu esbonio fe nawr, ond dwi'n mynd gallu profi fe, ond ni'n profi fe bob o emyn i ni'n ei chanu. Dwi'n cofio, fi'n gwybod i ni'n colli Neil yma lot fawr, ond fi'n cofio Neil yn dweud pan dechreuon ni 6 mlynedd yn ôl, fe ddwedodd o'n i'n dweud, oes eisiau fi roi testyn i ti bob dydd Sul a pan ti'n dewis ar y myned, oedd na. A ni ddim yn gwbl gyfarwydd heb cael fy magu ar Gapel Cymraeg, o'n i'n gyfarwydd ar llyfr y mynedd, ddim mor dda ni, a fi'n cofio Neil yn dweud wrthai, mae pob un emyn yn y llyfr y mynedd yma yn addas i bob un neges Efengil. Ac yma e. Pam hynny? Achos mae'r llyfr yma gyda'r gorau yn y byd ac mae wedi cael ei cynhyrchu o gyfnodau o fendith a diwygiad. A be mae hwnna'n dweud wrthych chi? O gyfnod o bobl oedd yn pregethu yr Efengil. Beth i ni'n neud heddi? Newn ni ddweud wrthych chi beth yw problem cyffuriau, a pob math o bethau, a barn Cristion am hyn a'r llall, a pob math o bethau. Dwi'n gwybod beth mae pobl yn pregethu amdano. Ond mae angen pregethu'r Efengil. Daw ein hymynau ni o gyfnodau o fendith yn llawn o'r Efengil, ac eto pryn yw cyhoeddiad, ffordd a chawdwriaeth. Dyma oedd neges y proffwydi yn sôn am y Meseia yn dod. Mae'r holl ystrythyr yn sôn am y Meseia. Pam fod y Meseia yn dod? Mae yna broblem. Beth yw'r broblem? Pechod. Dyma oedd neges Ioan Fedyddiwr, Matthew 3:2, a dwedodd a dywedyd edi farhewch canys nesau Teyrnas nefoedd. Ond nid dyna beth yw ein neges ni, dwi'n gobeithio bob pnawn dy Sul, bob nos Sul yn Saesneg. Dyna yw'r neges bob tro. Beth yw yr angen i edi farhau? Beth yw'r angen i edi farhau? Ein bod ni'n bechaduriaid, bod na broblem. Edi farhewch pam canys nesau Teyrnas nefoedd, yr Efengil Iesu Grist yn agosau. Dyma oedd neges Crist ei hun. Dyma anfonwyd y disgyblion i bregethiad nos saith. Ac wrth fyne dywedodd pregethwch gan ddywedyd fod Teyrnas nefoedd yn nesau. Bod teyrnasiad Duw yn y galon wrth law. Yn wir oedd yr Iddewon yn chwilio am ryw deyrnas deiarol, materol. Ond fe ddysga Iesu Grist mai teyrnas nefoedd oedd yn deyrnas ysbrydol yn yr enaid. Teyrnasiad Duw yn y person cyfan yn yr enaid. Teyrnasiad lle gwelir enaid yn troi o fyny rheoli ei hun ac yna gadael gafel ar yr awenau a gadael i'r Iesu deyrnasu. Dyna math o deyrnasiad i ni'n sôn fan hyn. Yw mai nid fi yw fy arglwydd fy hun, ond nawr yr Iesu yw fy arglwydd. Yw fy mrenyn. Fe sy'n teyrnasu yn fy enaid i. Golyga hyn enaid sydd wedi gweld i bechod. Dyma beth yw hwn, yw pregethu'r Efengil. Beth mwyn cael Iesu Grist yn arglwydd ar fy enaid i. Beth sy'n rhaid digwydd? Rhaid yn y pregethu yma bod teyrnas nefoedd wrth law yn nesau, yn agosau. Beth yw hwnna? Yn esbonio i chi bod chi yn bechaduriaid, eich bod chi yn rheoli'ch bywyd eich hunan. Mae'n golygu bod angen iddyn nhw weld ei hangen am waredwr. Beth i chi cael eich dysgu fel plant o Dduw Graslon. Agor llygaid fy enaid i weld fy angen am waredwr. Dyna yw pregethu'r Efengil. Gweddio bydd yr ysbryd glân yn dod ac wrth pregethu fydd yr enaid yn deffro ac yn llygaid yr enaid yn cael ei hagor ac ei bod nhw'n gweld ei cyflwr ac yn gweld ei pechod ac yn gweld ei heiddiant yn gweld un sydd wedi deall ei fod yn elin i Dduw, a'i fod yn gwynebu condemniad Dduw. Dyna beth yw holl naws a natur pregethu. Byddwch chi'n gweld beth yw eich cyflwr, eich chi mewn carchar, tywyll di. Ond yna, trwy pregethu, yn clywed fod teyrnas nefoedd wrth law, yn agos. Ar modd o fod yn aelod o deyrnas nefoedd. Mae dyma pam y dath y Meseia. Fe ddaeth mwyn
ei wneud yn bosib I bechaduriaid cael derbyniad i'r deyrnas. O cyn I hyn fod yn bosib, roedd angen delio a phechod y dyna benaeth Iesu Grist. Pan gafodd ei eni, fe fiodd e fyw bywyd perffaith fel baban, ac fel plentyn, ac fel un yn ei harddegau, ac yna un yn ei ugeiniau, ac yna wrth iddo fynd yn ddyn, I ni'n gweld iddo fyw bywyd perffaith, fe gadwodd dedd, does neb wedi gallu ffeindio unrhyw beth nath Iesu Grist yn anghywir fel plentyn, fel bachgen ifanc, fel dyn hŷn yn ei weinidogaeth, yr oedd yn berffaith, fe gyflawnodd dedd, ac yr oedd Duw y Tad yn fodlon a bywyd Iesu Grist, ac fe gyflawnodd dedd yn ein lle ni, dyna pam y dath e. Fe dath Iesu Grist mwyn cadw'r dedd fan lle fi. Dwi ddim yn gallu cadw'r dedd, ond fe nath Iesu Grist dod a dweud fe na I fyw y bywyd yn dy le di. Ac yna fe ddwedodd fe a fi i'r groes a chymeryd y gosb ar y groes yn dy le. Mi rwy ti'n heiddi cosb am dy bechod, am dy anghrediniaeth, am dy grwydro ffôl, ond fe na I gymryd y gosb yn dy le. Ac yna ar y groes fi oedd Iesu Grist I groeshoelio ac fe dywallodd I waed ar y llawr, ac yma hyn yn arwydd iddo roed ei fywyd drostoch chi. Ac yma'r Tad yn fodlon gyda'r aberth. Fe wnaeth Iesu Grist yn bosibl I ddyn cael heddwch a Duw. Fe ddywed Ioan Fedyddiwr, a dywedyd edifarhewch, cynnes na sawl teyrnas nefoedd, rhaid edifarhau. Rhaid I chi droi o'ch pechod a throi at Iesu Grist. Pam Iesu Grist yw'r popeth, fe yw'r ateb I bopeth. Os nad yw yr efengil yn cael ei ffregethu ac mae Iesu Grist ar groes sydd yn ganolog, yna mae yna rhywbeth o'i le, nid yr efengil yw e. Beth maen nhw'n pregethu, os ewch chi oedfa ac I chi wedi bod sil cyfan a does dim cyfeiriad at Iesu Grist a'i groes, byddwn ni ddim yn mynd nôl na sil ar ôl ni. Mae rhaid I chi cael Iesu Grist ac wedi groes hoelio, ac mae rhaid I chi cael hynny drwy gydol yr neges. Dyna yw'r efengil, dyna yw'r gorchymyn. Mae'r rhai sydd wedi cael ei galw gan Dduw, wedi cael ei hanfon allan I bregethu Crist ac yn groes hoeliedig. Dyw e ddim yn bosib edifarhau heb droi at Grist. Dyna beth yw edifarhau. Edifarhau yw troi o bechod a throi at Grist. A derbyn yr hyn am nath Iesu Grist yn ein lle. Ac yn y broses yma, wrth ddod at Iesu Grist dan arweiniad yr Ysbryd Glân, ac I ni'n derbyn yr rhodd o ffydd, ac I ni'n dod yn rhan o'i deyrnas ef. Mae teyrnas nefoedd ynom ni. Ac yn yr eiliad hynny, mae'n gallu fod yn be bynnag yw'r adeg neu'r broses neu'r amseru, ond wrth ddod yma'r wyrth yn digwydd, ac nawr fel I ni wedi cael ei mabwysiadu, ffordd arall oedd ddisgrifio fe, I ni'n rhan o'i teulu Duw, I ni'n rhan o'i deyrnas ef, mae teyrnas nefoedd ynom ni, ac mae'r arglwydd yn rheoli ynom ni, ac nawr I ni'n cael mwynhau breintiau aelodau'r deyrnas. Dyna chi freintiau cael bod yn rhan o'r deyrnas yma. Dwi ddim yn siŵr pa freintiau sydd i'r deyrnas beth bynnag I ni'n rhan ohono, pa bynnag wlad I chi'n byw ynddi. Does dim llawer o freintiau nagos. Ond os ych chi eisiau breintiau, y deyrnas nefoedd yw'r deyrnas ych chi eisiau fod yn aelod ohoni. Ac yna maes o law, pan y camwn ni allan o fywyd amser I dragwyddoldeb, fe gawn brofi teyrnas nefoedd yn ei llawnder. Dyna I chi fraint y Cristion. Mae'r teyrnas nefoedd, ni'n gallu meddwl am hynny mewn blynyddoedd I ddod, neu gallai fod un anadl I ffwrdd. Mae'n un anadl I ffwrdd, ond yw e? Un anadl sydd eisiau. Nid beth sydd eisiau I Dduw I ddweud, yna'r anadl olaf. Ac o'r anadl honno ni yn rhagwyddoldeb, ac yn rhagwyddoldeb be fyddwn ni yn heyrnas nefoedd. Ond nawr, pan ni wedi dod at y groes, pan ni wedi dod at Iesu Grist, ac mae'r pechodau wedi golchi trwy waed Iesu Grist, ac mae heddwch yn rhwngom ni a Duw, pan mae'r Iesu Grist wedi cyflawni popeth yn ein lle, ac pan yn dod yn rhan o deyrnas nefoedd ar y ddeiad, ymhen amser, pryd bynnag bydd hynny, fe fyddwn ni'n cael ei fwynhau yn ei lawnder.
Gewn ni ofyn i chi, a yw Iesu Grist yn trigo yn eich enaid chi? A yw teyrnas nefoedd yn rheoli yn eich enaid chi? Mae e mor agos. Mae teyrnas nefoedd yn nesau, mae'n agos adwch chi. Bron i chi'n gallu cyffwrdd, dyna'r tragedy, dyna'r tristwch. Pan i ni'n meddwl am rhai sydd wedi bod yma, ac yn gallu dweud gyda bron pob un o'r rheini, dwi'n gallu meddwl am rhai nawr, eistedd fan hyn fan draw, ac yn gweld nhw tra'n pregethu fan hyn, ac yn gweld nhw, chi'n gallu dweud pwy sy'n gwrando, chi'n gallu dweud pwy sy'n gwrando, mae'n rhyfedd yn y pulpit. Falle fel athro hefyd mae'n help, achos fel athro chi'n gallu dweud pwy sy'n gwrando. A chi'n gallu gweld i bod nhw'n gwrando, ond yn gwybod dydyn nhw ddim yno, ond ambell waith chi'n gweld ar eu gwynebau nhw bod rhywbeth wedi dychryn nhw, bod rhywbeth wedi hysgwyd nhw, bod rhywbeth wedi denu nhw. Ond chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Chi'n gweld nhw ar ddiwedd y cwrdd yn mynd ac yn siarad ac mae'n diflannu. Roedd e mor agos. Ac yna yn ei doethineb, maen nhw'n 18, 19, 20, 21. Stopio dod ac yn ymuno gyda'r defaid colledig. Gai ofyn i chi, oeddi'r Iesu'n teyrnasu yn eich enaid chi? O, rydych chi o fewn cliw ar y fengil, bron iawn i chi gallu gyffwrdd e. Ond dyw hwnna ddim yn ddigon da. Be newch chi? Gai ofyn i chi, a fyddwch chi fel yr Iddewon yn ei wrthod yr holl freintiau. Chi'n bod ar diwedd y darn i ddarllen prynhawn yma, adnodd 14 ac adnodd 15. A phwy bynnag ni'ch derbynio chwi, ac ni o randawo eich geiriau. Pan yma dawoch o'r tŷ hwnnw, neu o'r ddinas honno, ysgydwch y llwch oddi wrth eich traed. Yn wir meddaf i chwi. Dyma beth sy'n brawychus. Mae rhai yn gwrthod gwrando. Rhai yn gwrthod gwrando ar yr efengil. Ac beth mae'n dweud yw hyn, dyma sy'n wir meddaf i chwi, esmwythach fydd i dir y Sodomiaid a'r Gomoriaid yn nidd y farn nag i'r ddinas honno. Dyna farn dath ar y dinasoedd anfoesol hynny. Ond esmwythach fydd i'r rheini nag fydd ei chi. Chwa pam? I chi wedi clywed yr efengil yn ei chyfanrwydd. A rhai fuodd yma, os na fyddant yn edifarhau, fydd yn waith arnyn nhw na Sodom a Gomora. Mae'n erchyll yn dweud, mae'n frawychus. Mae'n frawychus i bregethu'r peth. Mae'n codi dychryn arno chi. Beth yw'r cyngor? Wel, a newch chi wrthod fel rheini, neu a ildiwch iddo yn awr. A newch chi ildio Iesu Grist yn awr, a plygu ger ei fronau. Cyffesu'ch pechod, cyffesu'ch angen, a pledio o byd drigarog im. Ac i ni'n gwybod canlyniad hynny, pan y mae'r galon yn gweiddi ac yn crio ac yn galw allan am drigaredd, does dim ateb arall yn bosib ond derbyniad. Fe ddaw teyrnas nefoedd yn eiddo i chi, yn y fan ar lle. Dyna'r addewid, dyw e ddim yn troi neb i ffwrdd sydd yn dod ato. Ond mae yna rybydd. Mae yna rybydd pendant i'r rhai sydd yn gwrthod, i'r rhai sydd yn penderfynu, nid nawr i'r amser. Ac wrth fyned pregethwch gan ddywedyd fod teyrnas nefoedd yn nesau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr gorchymyn, i ni yn diolch i ti am y neges, i ni yn gofyn am yr nerth i fod yn ffyddlon, i'r dasg i fynd allan ac i bregethu y neges gywir. O Dduw, helpa ni yn hyn maddau ni am yr adegau pan i ni wedi methu yn ein pregethu ac methu yn ein neges. O Dduw, arwain ni ac i ni yn cyflwyno'r rhaini sydd tu allan i Grist, y defaid colledig hynny sydd yn crwydro. I ni yn gofyn i ti o Dduw, y bydd y bugail da yn ei tywys nhw nôl at droed y groes, ac y byddant yn derbyn maddeuant pechodau. Teir gweithio neu'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 288, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.